Sıradan adam. Reddit'te Eros Pram isimli şizofren bir kadın, insanların kendisine içinde yaşayan kişilerle ilgili soru sormalarını istedi. Kadının kendisine sorulan sorulara verdiği ilginç ve korkutucu cevaplar şu şekilde. Duyduğun iç sesleri ve gördüğün kişileri tarif edebilir misin? Hepsi kadın mı? Günlük hayatında onlarla nasıl etkileşime giriyorsun? Duyduğum seslerin hepsi içimde yaşıyor. Hepimiz aynı bedenin içinde yaşayan farklı kişiler gibiyiz. Ben de bedenin sahibiyim. Bir şey söylediğimde ya da yaptığımda bu kişiler hemen yorum yapıyor. Fakat bedenin sahibi ben olduğum için yorumlarını sessizce ve bana saygı duyarak yapıyorlar. İçimde yaşayan Küçük ve Boşluk isimli 2 tane kadın iç ses var. Bir de Şeytan isimli biri daha var. Onun için erkek diyebilirim ama insan gibi görünmediği ve insan gibi hareket etmediği için onu tek bir kişiymiş gibi tanımlamak istemiyorum. Şeytanı hem görüyor hem de duyuyorum. Baş etmesi en zor olan da o. Onu görmezden geldiğim zamanlarda çığlık atıyor. Ama benden başka kimse onu duymuyor. Akşamları da varlıklarını kabulleniyor, onlarla konuşuyorum. Ama bunu toplum içinde yapmıyorum. Bu 3 kişiyi ilk ne zaman duymaya ve görmeye başladın? 2 yaşımdayken farklı kişiliklerim olduğunu hatırlıyorum. Annemle eski evimizde yürürken 2 farklı ses duymuştum. Birisi 5 yaşlarında küçük bir kız sesiydi, diğeri de 16 yaşlarında genç bir kızın sesiydi. Bir de karanlık ve büyük bir görüntü hatırlıyorum. Sanırım o da şeytandı. Şeytan, boşluk ve küçük onlara gerçek olmadıklarını, birer halüsinasyon olduklarını söylediğinde nasıl tepki verdiler? Boşluk halüsinasyon olduğunu zaten biliyor. Küçük ise sadece ismen halüsinasyon olduğunu biliyor. Gerçek ve halüsinasyon arasındaki farkın ne olduğunu kavrayamıyor. Şeytan ise sahte olmadığını, gerçek olduğunu düşünüyor. Gördüğün kişiler sana bir şeyler yapmanı söylüyorlar mı? Şeytan bana sık sık kendimi öldürmemi söylüyor. Diğerleri de sürekli bana bir şeyler yapmamı söylüyorlar. Ama yapıp yapmamayı yine ben seçiyorum. Özgür irademle karar veriyorum. Gördüğün ve duyduğun şeyler bir gün yok olursa üzülür müsün? Bunu uzun bir süre düşündüm. Sanırım onları özlerim. Şeytanı bile. Çünkü onlar her zaman benimle birlikteydi. Bir sabah uyandığımda kulaklarım ya da burnum yok olmuş gibi hissettirir. Benden bir parça kaybolmuş gibi olur. Şeytana ve diğer kişiliklerine bir soru sorar mısın? Eğer tek bir dilek hakları olsaydı neyi dilerlerdi? Şeytan, cehennemde ölmeni isterim. Küçük, mor ve pembe midilli isterim. Bir de kendime ait bir beden. Böylece Eros yüzerken ona nefesini daha uzun tutması gerektiğini söylemek zorunda kalmam. Boşluk, güzel bir araba, bir beden ve $1 milyon. Böylece bir daha kimseyle konuşmak zorunda kalmam. Şeytanın nasıl göründüğünü çizebilir misin? Şeytana sorabilir misin? Çizdiğin resimle ilgili ne düşünüyor? Şeytan, çizim yeteneğimin kendim gibi içler acısı olduğunu söylüyor. Şeytana neden senin yanında olduğunu sorabilir misin? Sadistlikten haz duyduğu için mi seninle birlikte? Yoksa bir şekilde sana bağlı olduğundan mı senden ayrılamıyor? Şeytan benimle birlikte doğduğunu söylüyor. Hayatımın ne kadar berbat olduğundan emin olmak için ortaya çıkmış. Kendimi öldürene kadar da benimle birlikte olacağını söylüyor. Ki bunun olmayacağına garanti verebilirim. Küçük, sen büyüdüğün için üzgün mü? İkinizin de 5 yaşında olduğunuz dönemde ne kadar iyi arkadaş olduğunuzu hayal edebiliyorum. Ben büyümeye devam edip o büyüyemeyince çok üzüldü. O da büyümeyi çok istiyordu ama büyüyemeyeceğini biliyordu. Gerçekten de eskiden çok iyi arkadaştık ve hala ona derin bir ilgi duyuyorum. Benim için kız kardeş gibi. Şeytana hakim olabilmenin sence bir yolu var mı? Kendini kesmesi ve öldürmesi için onu ikna etmeye çalışsan ne olur? Şeytan herkesin ondan nefret ettiğini biliyor. Nefrete yol açmanın onun işi olduğunu söylüyor. Bildiğim kadarıyla onu yok etmenin bir yolu yok. Daha önce denedim fakat bu sadece onun daha da çok bağırmasına ve daha çok güçlenmesine sebep oldu. Ondan kurtulabileceğimi düşünmüyorum. Yine de onu engelleyebilmeyi öğrendiğim için o kadar da büyük bir problem yaratmıyor. Özel bir soru soracağım için özür dilerim. Ama seks yaptığın zaman ne oluyor? Onları görmezden gelebiliyor musun? Küçük bunu yapmamdan hoşlanmıyor. Bir köşeye saklanıyor ve ağlıyor. Ama yine de bunun büyümenin bir parçası olduğunu biliyor ve bu durumu kabulleniyor. Boşluk ise umursamıyor ve görmezden geliyor. Şeytan da bağırarak ne kadar günahkar olduğumu ve cehenneme gideceğimi söylüyor. Bense onları görmezden geliyorum. Gördüğün şeylerin gerçek olmadığını ve şizofren olduğunu ne zaman anladın? Nasıl bir histi?
Anaokuluna giderken fark ettim. Benim dışımda kimsenin hayali arkadaşının olmadığını öğrendim. Kimsesiz ve çok yalnızdım. Kimse benimle birlikte yemek yemek istemiyordu ve hiç arkadaşım yoktu. Şeytan ise yalnızlığımın ve acımın her saniyesinden çok hoşnuttu. Ortaokul döneminde evden eğitim gördüm ve benim gibi insanlar hakkında araştırma yaptım. Nasıl biri olduğumu anlayınca da terapiye gitmeye başladım. Şimdi ise erkek arkadaşımın da yardımıyla daha mutlu biriyim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz açıklamada yer alan sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz.